Mununge sóiyi hotá hoiyé dé, mani Ruáingga iín ya basai faribó, hor hodún bóle eddúr mani neçe neçe táikte dé, uácce tirícce ítare bát fani nodidde, há dine horedde, dine faredde Mog bagiye, uácce tirícce marai félar hoódde. Hoódde mani tuáñra Musolman hodún eçé hodún Mog bagi golaijje, mani Taraingor hálor bútore 3-4 házar óibo. Tar hodún óiye dé bóle eçé Sansi Farangor eçé hoto fuguttú far asé dé eçé bóle 300-400 óibo. Mununge hoódde tuáñra eddúr mazé sailé Ruáingga sailé basai faribá manúic iín. Ítara mani hodún mori giyói, hái loi no fari, hodún toziya far, ítara tiañ foicá accíl né hári loi félaiye, cúna fati accíl né hári loi félaiye. Ítara kada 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 eçé mura iín mara golai giyói dé bóle. E Ruáingga ókkol golai giyói dé iín, tuáñra honókkan hál goríba, Ruáingga zedún asó, mane bidecór báiyain asó. Mane Sansi Farangor fuguttú far asé dé yían, mane 300-400 asé hoiyé. Eçé bóle Taraingor hál asé dé, Fuimali Taraingor hálor fuge 4000 lóti óibo hoór, 4000 lóti mani Ruáingga golaijje dé bóle toziya far diya. Toh mani toziya far ítarare mani Mog bagi gír di laikké hoór, honó mikká lottí nodé bóle, bát fani noder, toziya der. Toh mani ítarare honókkan hál goríba, bidecór mane zedún báiyain asó, búci no hári mane murar, eçé fugur murar mane golai giyói hoór. Ó bái, aijja 20 tarikká hóbor. Búci no hári mare gewa Taraing hoódde eçé 3-4 házar manúic golaijje hon Mog bagiye. Honó báiyain dé, edún mani báiyain asó. Honó gurufór mane share kiyá no gorór báiyain, tuáñra guná no óibo né, tuáñra edún Ruáingga eçé mari félaidde Mog bagiye. Uácca tirícca zulúm goródde, maiyafuain ókkol loi zaiyóre lef goródde. Mog bagiye Taraingor hálor bútore eçé Murung fara ekkán asé dé, Murungor Mog fara, Mog Murung miyaiya bóle. Eçé golaijje hoódde 3-4 házar manúic, kintu búci no hári, kintu furat diyé dé manúic, furat diyé dé. Kintu ki ki hári no fari, ki ki ítar Mog bagiye loi zaiyóre kada eçé golaiyóre zulúm gorór hoódde. Honó báiyain dé, edún báiyain asó, Ruáingga báiyain asó. E Musolman Ruáingga iín endilla toziya fadde. Tuáñra honikka gurufór mare honikka share dé kiyá no gorór báiyain. Honó gurufór mare, honó hóboror mare ekká gorí tuáñra báiyain dé honó bout dóilla mane hóboror guruf asé. Hóboror lain asé. Iín dilam eçé óile tuló na báiyain. Tuáñra engiri kiyá no buzódde, edún manúic Ruáinggare edún Mog bagi duk didde. Mura bútore golaiyóre entu giya. Sansi Farang asé dé búci dé, Sansi Farangor fuguttú faror bútore hodún golaijje hoór Ruáingga. Toziya didde, 300-400 manúic bóle Ruáinggare toziya didde. Mog bagi engiri zulúm goródde. Honó báiyain dé, honó hóboror mare iín no tulór ká báiyain. Iín dé bordac gorí no farir. Tuáñra báiyain dé edún mane gurufór lain asó, hodún giya asó. Ói agagura gurufór mare tuáñra share gorí dó na báiyain. Assalamu alaikum báiyain. Tuáñra honókkan hál goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum. Tuáñra honó báiyain dé onno decór mare zanaiba bóli acá gorí. Edún Taraingor hálor mane Ruáingga ókkol zulúm goródde Mog bagiye. Loi zaiyóre manúic kadaiyóre eçé bútore mura bútore golai. E hailla 19 tarikká hodún loi giyé hoór, 18 tarikká hodún loi giyé hoór. Mura bútore golai félaidde Mog bagiye, edún toziya didde tuáñra honó báiyain dé, honó gurufór mare share kiyá no gorór. Edún Ruáingga eçé bútore golaiyóre zulúm gorór hoódde né, maa bóinore zulúm gorór hoódde né, maa bóinore rep gorór hoódde né. Tiañ foicá hári loi félai, bát fani no di, toziya ma toziya der hoódde duk didde. Hái loi no fari 2 din 3 din uácca bóle. Direct giya dóilla giyé hoódde, edún neçe neçe táikke hoódde. Hái loi no fari toziya didde Mog bagiye. Ó baade miyo, geba, edún military inda gorí duk no de, e Mog bagiye duk didde Ruáinggare. Assalamu alaikum, honikka mane gurufór mare tuáñra share goró na. Hári Sansi Farang asé dé, Sansi Farangore tu mane Mog bagiye hoódde ítara Bangal hoçé hoçé asé, Ruáingga Musolman iín hoçé hoçé asé bóle. Sansi Farangor fuguttú far asé dé, faror bútore asé bóle 400-500. Mog bagiye golaiyóre toziya didde, duk didde. Tó baade bóle entu Taraingor hál asé dé, Hándong asé dé, yá búci dé hári, Taraingor Hándongor eçé hoto bóle 3-4 házar lóti óibo, Ruáinggare golaiyóre toziya di, gíri diyóre, gíri diyóre Mog bagiye bicí toziya der hoór. Bát fani no diyóre, ítarare uácca tirícca mari félaidde hoódde, fúna zar tiañ foicá cúna fati hári loi féler bóle. Tó mane maiyafuaindóre lef gorér hoór. Tó tuáñra buzí faijjó bóli acá gorí, zedún bidecór mare maiya báiyain ókkol asó, búci dóngor hári mare zennán Taraing hoóre hál asé, hál yíanor mare bóle golai félai dé 3-4 házar mane, mane Ruáingga golai félai hoór, bicí toziya der hoór dé fúna zar, fugor hári mare. Tó buzí faijjó bóli acá gorí, Ruáingga honókkan mane añárar zedún mane Ruáingga ókkol mane maramari gorór, fight gorór, zedún mane Ruáingga báfor, tuáñra honókkan hál goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum.